Hmoob no, Hmoob dab tsi ne, Loos Haj na. Hmoob li nej koj dab laug na. Es yuav poj niam no. Nquag kiag peb tus yij no. Nquag, cov dab laug nquag. Peb tab tom yuav pais nuv ntses, cov ntses os loj los ntais ntiaj teb no tsis tau pom li. Peb hnub no peb cov xub thawj pais no, cov xub thawj pais nuv cov ntses loj los ntais ntiaj teb no tsis tau loj cuag. Nyuam qhuav piav ko tau tub nplaim ces tsis tham kiag. Twb tsis tau mus twb tham ua ntej xyov. Txog tod mas qhib koj tias nyob kiag. Peb mas peb mus kiag nram qab pas zaj tuaj. Es ib ntsis mam li los txoj kev hiam phem ntawd. Ub, khuam muaj ntses coob tiag. Muaj muab, muaj muab tsis tshua tom. Muaj ib yam los no na ces nws muaj khoom noj tsis tshua tom. Dej huv, dej huv, kua quav nyuj kua quav twm pem los. Tab sis mas cav tuaj tuaj dej dej zaub noj. Tam no zaub suav. Yog mus noj dab tsi ne, noj laum qab. Kua zoo dab nyiam. Koj mus pom tus nrad haj zoo dab. Peb tuaj yuav dhau dej cog na, kuv xyov ib nyuag deb zog pem ntawd thiab mam li txog pas zaj na. Pib pab os, twb huấn luyện nuv ntses tau 17 xyoo no xwb na pab no. Muaj no los dhau rau nram no ces mam li nqis rau nram no, nqis rau nram no mus puag nram no lawm na. Ib pliag ntshis no kuv mam li thaij rau peb saib. Ntawm no yog ib tsob vaj khaum loj siab kawg nkaus, tsis paub xyov pes txog pua xyoo no lawm. Ib ntsis kuv mam li coj nej mus saib. Ntawm no yog txoj kev mus rau nram lub zos Thav Las na. Ntxeev lub roob no sab nraud ces txog lawv lub zos lawm na. Tam sim no peb twb mus kiag txog nram dej lawm. No na, tus dej nyob kiag nram no na. Txog tej toj siab no mas kho siab zim xwb na. No lawv tej tauj lawv hlais kub nyuj. Tej no, rau tim no, tus dej uas peb yuav pais rau nram no na. Dej kuj tsis loj heev thiab tab sis zoo nkauj kawg thiab na. Txog kiag dej no lawm na, tab sis mas pas zaj tseem nyob puag nram hav nram no na. Yog yuav mus txoj kev tim no pais rau sab nrad no, zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Tseem peb mus qhov no rau sab tim no, ntawm no na, ntawm no sab nraud los rau nram no. Ces pas zaj nyob nram no na. Pas zaj ces nyob kiag hauv no no na. Mus tab sis peb mus txoj kev tam no mus leej sij hawm no. Hauv lauj, no txoj kev mas ntxhab tiag tiag tab sis muaj siab dhau ces lam mus na. Pas zaj nyob kiag tom ntej tod. Peb tuaj txog dab nyuj na, pas zaj nyob ib nyuag pem ntej no na. Peb tab tom mus ntses rau dej nce toj na.